Ma teuan a-benn, setu ar gitar. Estañs e ya en-dro. Eh, n'eo ket memes labour ken. Sañset emañ da gaout dilhad digant Goulan Kervella, met n'eo ket erruet an dilhad, setu derc'hel a ran ar paragiz bihan atav. Hein. Klevout a reoc'h ar gitar? Impeccable. Kavet 'peus da zapet Yannig, kavet 'peus da zapet, kavet 'peus da zapet Yannig, kavet 'peus da zapet. N'em eus ket, n'em eus ket, gwelloc'h ket 'm eus kavet, n'em eus ket, n'em eus ket, gwelloc'h ket 'm eus kavet. Petra 'peus kavet, Yannig, petra 'peus kavet? Petra 'peus kavet, Yannig, petra 'peus kavet? En e spi, Ah, petra zo partailh, Yannig, ah, petra zo partailh, ah, petra zo partailh, Yannig, ah, petra zo partailh. Ur virus. Ur virus, ur virus, e chom a-zae. Pop, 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 là. Echu gant ar ganaouenn diouzhtu. Ur virus Non, non, non. Me ne ganan ket seurt traoù, hein. Kalz re dañjerus eo. Un dilhad all eus da lakaat. E dre, dre ma rankan tennañ tout e, ne ran ober an dra tro kein. N'oc'h ket nec'het. CGT Hawaï rak an istor a dremen e C'hurnig a zo ur vro ruz. Tud ar bourk a lavar eus nemet komunisted e C'hurnig. Setu kasketenn CGT. Hag Me a lavar eo brav an amzer atav e C'hurnig, brav an amzer setu ar roched Hawaï, rak Gwiseni a zo Hawaï Breizh. Alors, deomp. Ne bean ket kalz a dra amañ. Gant ar gouloù. Ur ganaouenn nevez eo. Liammet eo gant ar virus. Ar virus zo bet avat. Amañ eo bev atav ar virus gant ar ganaouenn-mañ. Hop, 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 piv a zo erv war e varc'h an archer-du, war e varc'h an archer-du, war e varc'h an archer-du. Deomp da guzhat diouzhtu. Hop, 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 piv a zo erru war e mobilet an archer-du, war e mobilet an archer-du, war e mobilet an archer-du. Deomp da guzhat diouzhtu. Gwechall hon oa paotr ar saout, ha bremañ hon eus paotr an aod. Gwechall hon oa kalz a frankiz, ha bremañ poum, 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 taolioù kastiz. 100 euro 35. E Gwiseni ez eus bet kalzik a dud zo bet paket o vont da bourmen war an aod e miz Meurzh e bloavezh 19. Setu 'meus savet ar ganaouenn abalamour hon eus gwelet ar cherien bemdez div wech, teir kwech pe peder kwech. Hag... Pop, pop, piv a zo erru war e moto an archer war e moto an archer war e moto an archer Deomp da guzhat diouzhtu. Hop, hop, piv a zo erru war e patin à roulette an archer-du War e patin à roulette an archer-du War e patin à roulette an archer-du Deomp da guzhat diouzhtu. Gwechall on oa oa ur pouer o saout bremañ hon eus paotr ar saout. Gwechall on oa kalz a frankiz bremañ poum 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 taolioù kastiz. 100 € 35. Hop hop piv a zo erru gant ar Charles de Gaulle, an archer-du, gant ar Charles de Gaulle, an archer-du. Gant ar Charles de Gaulle, an archer-du. Deomp 'ta, guzhat diouzhtu. Hop, hop, piv a zo erru gant e dron an archer du? Gant e dron an archer du. Gant e dron an archer du. Oh, deomp da guzhat diouzhtu. Hop, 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 piv a zo erru gant ar Yatsen an archer du? Gant ar Yatpen an archer du. Gant ur paddle an archer du. Gant ur kayak an archer du. Gant ur... Gant petra oa? Gant ur vizaskell an archer du. Gant ur plantenn drilliet an archer du. Hop, hop, hop. Da guzhat diouzhtu. Da Merci bras deoc'h. Start eo bet gant tout ar bitrakoù, mais merci bras, je me